2020 сыллааҕы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа бастакы үөрэх тиһинтэ Алексей Созонов Орто Халыма дьэ бу күрэхтэһии эйиэхэ хайдах ааста? Этэҥҥэ ааста. Үчүгэй. Главное травмата эчэйиитэ суох кииристибит. Оннотон мээнэ кыттыбатын сүүрүү көрүҥэ 400 метрэ бастакы миэстэни кыһыл көмүс медали кэтэн тураҕын. Онно атын көрүҥнэргэр ханнык көрүҥнэргэ үчүгэйдик кытынным дии санаатын? Тутуммар үчүгэйдик үлэлээбэтим. Ити халтарыйа турар дии хаддара. Покрытиеҕа улаханнык үлэлээбэтэх эбиппин. Ама борсовкам деген кэттим. Хаан үлэлээбэтэх борсовкам. Арай сыста хаус. Сыстарыттан кэттим. Тэннекке үлэлиэх наада эбит. Оны беременне охтубутун да? Хас күннэ хаалбытын кэллэ? 430 күнгэ баарына оттум Анньа тоқолоро киһи жарка сылдьар тэтиминэн оҥоруохтааҕа буолуо да эбэтэ күрэхтэһиигэ син биир түгэни оҥоро сатааҥҥыт этиккэ нуччалыы такар искуйдугу була да. Оттон оборотун күйүн үстээх буолбатах буолла. Эркиэн иэммин атаҕым атахпын ылбакка. Ото дьэ хапсаҕайы көрдөххө мин эдэтээҥи күрэхтэһиилэргэ эмиэ көрбүтүм үчүгэй баатык дьигинэ атахы киирэн бараҥҥын бэйэн хас сылаҕын оҕоннун иннэ хадара дьэ үлэ барыан наада буолар. А, итиннэ үлэ барыан наада. Димка Шадрин билигин уже үлэлэһиэхпит диэтэ хайаана. Дьарыкка сылдьан уже үчүгэй үлэлиэхпит. Ото бэһэ мастадыылар эмиэ үрдэ үчүгэй кыттыбытын. Иһиттэн хайы иһиттэн олорон хайда эрийиэхпин дии саныыбын. Судьялар решениялара. Иһиттэн олорон ата хайдах тэрийбэппин. Отон 90 градус. Мен дьиҥнээх мадьыны уолаттарга тэһин тэҥҥэ кисэрэбиккин диэн хадыры бэлиэтии көрбүтүм. Өссө даҕаны дьаныдаахты дьарыктаннахха тэҥҥэ кисэҥин өссө кыайар да буолуоххун. Айсеҥҥа махтаныах. Айсен Семенов. Тренер. Кини баар буолар. Манна баарбын диэн. Киниэхэ мин күүспүнэн кэлбитим диэн Баҕас дьарыктаа диэн дьарыктаныах баҕарабын. Северная оннан тураммын диэн. Севернайга эмиэ үчүгэй тугу хааллардаҕын история. Дьэ билигин холоро дьэ кураттыы тыынын биллин. Маннык элбэх кыттааччыга хаанны кыттыбатаан буолуо хайдах эбитий? Бачча элбэх кыттааччыга, көрөөччүгэ кытта. Ынырык долгутуулаах. Бастаан хайдах арыллыбатаҕым олох. Хайдах олох. Бастакы иккис көрүҥ хайдах арыллыбатаҕым. Ол ити маска Уваровскай кыайан баран хайдах кураж хабаайыстым хайдах. Алексей эмиэ туох дии. Шоу көтөрөр дии. Кыратык шоу көтөрдүү буолар. Уваровскай Ото дьэ холоро дьэ ааманыгы билиннэригэ представление сүүрэн киирэгитир. Энньэ туора эмиэ хамсаныы туора токуйдаан иһин киирэллэр атыттар. Эн тугура эмиэ токуйдуоххун наада булар аата. А, көстөн иһиэҕэ. Бастыҥ киириигэ эмээх оҕус диэх. Уонна бу Дыгыҥҥа кыттаргатын элбэх үп-харчы наада, онно эйиэхэ кимнээх көмө буолларый? Бу бу турар. Э, ким компаньон? Компаньон. Кинилэр күүс көмө буолаллар. Бэйэлэрэ таххыбыттара так. Эрдэ таххыбыттара. Северный многоборьеҕа кинилэр эмиэ харчы өттүнэн эмиэ хайа бэйэлэрэ тахханнар көмөлөһүөхпүт этэ диэннэр. Кинилэргэ эмиэ махтаныахха. Баһылыкпытыгар эмиэ махтаныах Иван Васильевичка. Дэриэбинэбит тугар эмиэ аҕа баһылыгар Алексей Николаевичка. Бу манна баар Алексей Николаевич. Онто Иван Васильевич буолла, блин, Орто Халыма баһаар буола туран хатаан кэлбэтим диэн биллэрбитэ. Кэлиэм этэ диэн хайаабыта Инникитин дьэ туох харахтыылыга күүтэбит эйиги? Билигин полностью сынньаныам хайдар айка. Ата ынырык сылалаах эбит дыгын диэн. Наар китэһэриттэн даҕаны киһи хайдар алайар. Кый ыгылый тыгылый. Отон бастакы киирэр буолан хайдар ыгылый баар эбит. Опутуран иһэр. Эп Алексей өссө даҕаны инники буолар күрэхтэһиилэргэ этиилээх кыттыыны баҕарабын. Чэгиэн доруобуйаны.